Республикӕйы рӕстӕгмӕ куыст кӕмӕн ссардтой, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕй ӕххуыс исын. Уый тыххӕй ӕрдзырдтой хицауады ӕмбырды. Ныхас цӕуы фӕсахуыр ӕмӕ уӕгъд рӕстӕг цыппӕрдӕсӕй 18 азы онг цы фӕсивӕд кусынц, уыдоныл. Уыимӕ 18 азӕй дыууын азы онг астӕуккаг профессионалон ахуырад кӕмӕ ис ӕмӕ Куыстагур чи у, уыдон. Рӕстӕгмӕ куысты мгъуыдмӕ сын фиддзысты, ӕгуысты фӕдыл адӕймагмӕ цы фиддоны ӕппынкъаддӕры бӕрц ӕмбӕлы, уымӕй иу мӕрдӕг кӕнӕ дыууӕ хатты фылдӕр. Ныридӕгӕн йӕ бӕрц у 1500 сомы бӕрц мӕймӕ. Уыимӕ ма ӕрдзырдтой республикӕйы эксплуатацийы афойнадыл лӕвӕрд чи не рцыд, уыцы социалон объекттыл. Регионы уӕлӕмхасӕн фондӕй ӕртӕ ногарӕзт рӕвдауӕндоны кӕронмӕ банывыл кӕнынӕн Рахай кӕндзысты фондз милуан соммӕ ввахс. Сӕ иу ис Беслӕны, иннӕ дыууӕ арӕзт ӕрцыдысты Дзӕуджыхъӕуы. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ хъуамӕ арӕзт цӕуой ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ. Это объекты очень важные, это детские сады, и дооснащение их необходимо. Но я хотел бы отметить, что в будущем, когда мы приступаем к реализации таких проектов, социальных проектов, должны сразу обращать внимание не только на строительные процедуры и механизмы, но и на оснащение всем остальным необходимым оборудованием. Поэтому изначально мы должны эту работу проводить.